Khulumbaikha, hain hai Deepak Entertainment YouTube channel ni bisingtwi, takhuk bukhuk song, tini kisisa hain hai norokni bagwi kok lam salainani hinwi phaiphikha. Tabuk Tripura ni je poristiti no twi kisisa sanai. Tripura ni sini je politics ni leaders rok, je netagiri khai tongnai, MLA, montri wngwi tongnai rok, takhuk tei bukhuk song norok kaham khe uansuk di. Chini Tiprasa ni hini kok sanai hinwi buto busai tini montri, MLA chawi tongnai rok, borok chwngno tamo khai tongkha, norok kaham khe uansuk di. E je TSF rok Roman script no twiwi khaprom laiwi siriklai tongmani, tamni bagwi sirikna nangkha? Sorkaro tong tongo Tiprasa, sorkaro montri, MLA tong tongo. Daityo sabni borokni thani si, chwng vote ri rohorkha, daityo borok si joto thik khainai. Tini TSF rok khaprum khaprumwi siriklaina nangwi tongkha, thanglaina nangwi tongkha. Hwnkhe tini o je vote ri rohorjaknai rok le Roman script no chajis chajakya. Roman script riyawi o phatarni phainai Bangladesh ni script no se nadi rokni sai tonglai sio. Abo kaisa phatarni phainai Bangladesh ni huskani muluk kok ya de. Takhuk tei bukhuk song norokno uansugwi naigardi. Chini Tiprasani hamkraini bagwi chwng vote ri rohoro kaham wngthung hinwi. Tini borok siring siring ulta se chapogwi ri tongo. Norok wanjwi script bai no swidi hinwi. Tophano Roman script bai swiriya hinwi. Abo belai khe uanama singsa. Ang MLA montri ni bo mung saliya. Chini Tripura o tabuk tong tongo. Kaisa IPFT ni wngwi tongo, BJP ni wngwi tongo, khoroknwi minister, khoroksa minister, IPFT ni wngwi kaisa tongo minister. Borok daityo tongwi porjonto se Tiprasani bagwi kunu kok saliya, belai khe uanama singsa. Takhuk tei bukhuk song uansuk di norok. Chwng sabono vote rikhai chanai, sabono vote rikhai chaya. Chwng belai khe uansuk tai. Aboni bagwino phainai bwsang rogo Lok Sabha rokni election phai tongo. Takhuk tei bukhuk song kisa khnamani o jagao alliance rok wngnai hinwi khnao. Alliance sabo bai wngnai wngya, jodi ni Tiprasani manthai sokthai maya khe Tipra Motha jesa khe phano duita seat no, Lok Sabha seat no narwknani bagwi chai tongnai. Hwnkhe Tiprasa rok kisa kwrak khai bwskango bo abonani bagwi ma chai tongnai, thansa tongna nangnai. Kisisa kha koimani bai Lok Sabha ni nini maya wngmani bai kha rok ta koilai di. Please takhuk tei bukhuk song norok kisisa naising di. Tei thansa o tong di. Chwng uansukna nangnai, kwrak wngwi bwsana nangnai. Chwng obo hai khe choba sal phaikhe khaikha, sal phaikhe phailai road block. Yango kisisa jaga sekjakhai road block. Rape khaijakhai road block, butharjakhai bo road block. Chwng bwswk din khaisinani? CPM ni amol, agi Congress ni amol ni simi khai phaikha. Tabuk bo obo haino obo hai chwng khailai ma tongo. Tei bul saboni chini jonosadharon si chwng thansa mangnai. Chwng public rok si thansa mangnai. Chwng public rok se leaders neta rokno chwng thik ma khainai. Takhuk tei bukhuk song norok kwrak wngdi, bo leader kaham, bo leader hamya norok niji uansuk di. Kwbangma borok phatar haste rogo thangwi samung khai tongwio, mwsaya ma nwngya wngwi kwlai tongo, chakri maya wngwi tongo. Nok rok suran maya wngwi tongo, twi kaham ma nwngya wngwi tongo. Abo tabuk simi ya je India bai chwng merger wngwi thangmani 1949 o tabuk porjonto chwng satokjagwi tongo. Hwnkhe abo buphuru thik wngnai. Obono twino takhuk tei bukhuk song norok tabuk kwrak wngdi. Bisi kai sikla youth rok tongnai rok norok kwrak wngdi. Abono twino pochar khaidi. Para para thangdi salaidi. Okra chakra no bujokna chaitokdi. Je okra chakra koyekjona leaders neta hin tongnai rok, je wanjwini dalal wng tongmani borokno chwng boycott ma khainai. Boycott khaiwi chwng tabuk je dophani bagwi samung khainai rokno chwng kisa naharwi ma himnai. Hwnkhe norok saimanna kaham khai bwskang Lok Sabha o jesa khai phano o Tripura ni duita seat no BJP rok man glak hinwi ang kha khaio. Hwnkhe o duita seat no no Tiprasa rok narwknani nango. Bo bai khe narwknai hwnkhe a jaga technique tongo. Je jaga wanjwi bising a jaga o alliance o thangnai. Je jaga Tiprasa bisi a jaga to alliance nangya. Chini Tiprasa narwknai. Abo hai kheno chwng bising bising samung ma khainai. Hai da takhuk tei bukhuk song, chwng kwrak khai leaders rokno bo buddhi ri mano, neta rokno bo buddhi ri mano, ani o kok rokno share khaidi, share khaiwi jotto neta leaders rokno saklai ridi, chwng kwrak mangnai, bwskango chwng bahai khai chini Tiprasa ni manthai sokthai no seknani nang, tei o election o haino lub phunuk bwnai, Greater Tipraland rinai direct fund rinai hinwi, jottono Tiprasa ni manthai sokthai rinai hinwi, kintu vote pai thangkha khe, election pai thangkha khe kuchu maya. Aboni bagwino chwng kwrak mangnai, kwrak mangwi sabono chwng kok sai mannai kwrak wngwi proyojon wngwi tong. Sabo Tiprasa ni bagwi kok sa chwng obo haino naiwi no vote lena nangnai takhuk tei bukhuk song. Haiya sak tei chwng upai kwrwi, nwng abono twino kok ma tisa lainai. Hambai, takhuk tei bukhuk song, khulumbai kha.